Jadi ini teman-teman, hari ini latihan juga tim Sarnasar ya. Ngomong. Enjâ' mon karè sè bâru, marè pas bherri' aèng. Iyâ, lagi lesu. Kaler, ada, Don. Apa, nah? Ada jelas. Kaler tebbul lah. Wih, mon kol pajung ada awan dan Tresno. Lah, Tris. Di dalam itu ya, nih, tenang. Aduh. Tris, nambah Tris. Apana? Bân kènè polongan Soyayu pas noro' gendhek nèng, yâ. Yâ, Yu. Ngobu ular apa? Buan ta' tarèma. Mas. Arapa? Bâbâ. Arapa? Wah, mandi kaos buaya, bân, Tris. Apa tao dina'an, yâ? Arampe tello' apa enjâ' enna'an rèya? Coba. Hah? Di dalam jârèya. Kèng bân enjâ' la, ta' ngambulân, nèng. Hah? Osa bherri' cewek molaè ta' ngambul. Jhâ' ampong è kana', din ponèng, din ponèng, dâ' iyâ. Jhâ' na'-kana' roco ghâllu. Pokoknya satu untuk semua nih. Ya. Yâ, kor bârâmpa kalè, kana'? Wala. Bagaimana ini? Taruh nasi mau musim kuwi, bro. Apa? Mulai ini ta' bângalla tanya. Aman hi kènè' jiyâ, di attas jiyâ. Kopèng. Oh. Yâ pon nè' kènè' sara jiyâ. Sapa? Arapa jiyâ? Tuan bân Dimas. Berarti ta' kellar ka aspal. Adu tello', Don. Engko'. Iyâ. Hotel. Cantil. Sè sakèng bân ta' èkatèlè sarong sè potè ta' ètemmo, jâ'. Sè putih sellem, Don. Sakèng sarong sè èkatèlè. Temmo anu dulu. Neng dissa, Wak, neng lapangan Tebbul, Wak. Tikungan. Kopi lukan neng liburan nih. Jhâ' bângalla Tresno. Majâr HP kok ngala Tresno neng. Jhâ' Tresno yuri aja, Mas. Iyâ. Kala kecolo'on engko' kala ke Dimas. Jhân bân. Dimas kala ke bangunan nang apa hotel Saleh. Tukang mana sih? Tukang mana sih dia apa dicolon pon mana? Enggak, ya engko' dari Dimas kala. Tukang mana sih? Yang Dimas makan di mode. Makan di mode kok lah, Kar. Makan kada ji. Lamon, sapa lah sè lepo bakso Yuda? Pak Ure ngagulur, Tong. Lah, ayo, dâggi', nyarè moso di mahal aja. Coba nemu neng dâggi', sapa jâ, neng? Sapa, Miss Don? Waduh, mau sana mbok Neng. Doni. Mau sana mbok Neng. Iya, Doni. Oh. Gimana keadaan sapinya, Pak Bos? Aman, aman. Hah? Aman, Pak Bos. Terkendali, Pak. Terkendali. Sir, Nasir. Ya. Bendera nih. Berarti si Makor yang mana dia? Jadi ini siapa? Ada dia. Ben Wa'id, Wa'id mesti nabang itu lah, Pak. Mari kene. Ambuna, Wa'id. Cek bukti, bukti, aduh, ning. Make pahe cong neng YouTube doni dari adek sampai terakhir. Pertama oleh. Tinggal depak ro nabang. Dewasa ngepi anu. Anu. Cuk, di masih nagaran. Oke, terima kasih teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.